Governu husu Parlamentu Nasionál atu halo ratifikasaun ba akordu projetu Compact husi Estadus Unidus Amérika. Governu liuhusi Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães deklara ida-ne'e hafoin hala'o audiénsia ho Komisaun B Parlamentu Nasionál tersa-feira semana ne'e iha Parlamentu Nasionál Dili. Baik, sira hotu, ohin iha audiénsia públika ho Komisaun B Parlamentu Nasionál, hodi fahe informasaun, halo esplikasaun kona-ba proposta husi governu ba ratifikasaun husi Parlamentu ba akordu Compact ho Estadus Unidus da Amérika. Esplika kona-ba komponente sira kompaktu nian, no faze sira tuirmai. I agradese ba apresiasaun ne'ebé maka maka'as husi distintu deputadu sira, hahú husi señór prezidente da Komisaun B, ba membrus meza sira Komisaun B nian, no distintus deputadus membrus sira komisaun nian, ne'ebé maka apresia tebes inisiativa ida-ne'e. Ita hein katak iha fulan ne'e nia laran, sei iha fulan ne'e nia laran, husi Parlamentu bele konkorda ba ajendamentu iha plenáriu. Hodi bele aprova ratifikasaun i prodús rezolusaun Parlamentu nian ba ratifikasaun akordu refere entre Timor-Leste ho Estadus Unidus da Amérika. Ministru ne'e akresenta, ho akordu ne'e apoiu husi Estadus Unidus Amérika, ho green apoiu diretu ho montante dólares amerikanu milhões 400, hodi kontribui ba saneamentu bee no fasilidade tratamentu ba bee. Akordu ne'e hanesan públiku hatene, ita ba boot barak mak ami fiar akompaña ona katak ne'e akordu kompaktu ida, ne'ebé maka konstitui iha kompaktu ida-ne'e, akordu ida-ne'e, apoiu governu Estadus Unidus nian ba Timor, ho grant, katak apoiu diretu la'ós empréstimu, ho montante totál 420 milhões de dólares. Ne'ebé maka objetivu atu kontribui ba hadi'a bee, saneamentu, fasilidade tratamentu bee, fábrika ba hydrochloride, chloride, deskulpa, para atu fó tratamentu bee sira, produtu ne'ebé mak sei tau ba bee sira hodi hadi'a tratamentu, hadi'a fosa sira husi uma laran, ligasaun diretamente ba tratamentu bee, ba iha fatin tratamentu bee antes soe ba tasi, ou bele uza fali bee fo'er sira ne'ebé maka hetan tiha tratamentu ba nesesidade sira uma laran nian, no atu bele kanaliza kolan sira ou valeta sira para ba tratamentu antes de bee sira-ne'e ita até soe ba tasi ou bele uza fali ba iha nesesidade sira sidade nian. Ne'e objetivu prinsipál mak ne'e hamutuk. Aleinde ne'e, husi rezultadu akordu ida-ne'e, iha mós komponente tratamentu ida, hodi harii sentru de exelénsia ida, ho objetivu atu fó treinamentu ba profesores sira no jestór eskola sekundária sira iha Timor-Leste. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.